Ssarameɣ ur ttaɛyun ara deg-i leɛbad. Kul taɣawsa cwiṭ cwiṭ kan akka, mkul tirem s lbenna-s. Waki, tura-t yelli ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ẓran akk medden, aṭas n leɛyub ẓran tettaru. Nadiya, Nadiya ẓran medden, arfiq-is d leqlam, arfiq-is d astilu, d akeryun, d imru. Tessen, tḥemmel ala win i tettaf, tettaf deg-s iman-is, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Malheureusement, wid tt-issnen yakk, jamais yella wi tt-id-ibedren, jamais yella wi s-irran tajmilt, jamais yella wi d-issufɣen, wi d-yennan, wi d-tessufeɣ lḥaǧa-s. Bac akken ur tettwattu ara. Ma ur tt-id-bedreɣ ara nekk, wid tt-issnen akk ttun-tt. C'est malheureux. C'est malheureux. Yiwen ad d-iǧǧen, ad iyapu yiwen usefru. Nadiya teǧǧa-d le théâtre, Nadiya teǧǧa-d isefra, teǧǧa-d inzan, teǧǧa-d timucuha. Mačči d kra. Tnuda-d timucuha, am ayen tessaweḍ ɣer 36. Llant tid umi texdem les dessins, llant tid, Allah ɣaleb, truḥ. Ur tessaweḍ ara. Mais lukan ttafeɣ wid i tt-issnen, ad tt-id-bedren. Ad tt-id-bedren belli tɛetteb, telḥa gar-asen. Neɣ mi yemmut yiwen ad t-ttun. Des fois mi yemmut yiwen ad s-ɛelqen iguzan n ttmer, mais des fois tettun bitta irkul. C'est malheureux. Ça me fait mal, mačči mi d yelli. Aṭas n widen la tḍerru akka. Alors, tura, mi d-tettwali, ttɛiceɣ yiwet n liḥala, la situation-inu, mačči, alors, acu i d-tenna? Tenna-d: "A tameṭṭut, d acu i kem-iblan?" Tenna-yi-d: "A yemma", nniɣ-as err-it kan tameṭṭut, axaṭer ḥuza aṭas n tulawin. Tenna-d: "A tameṭṭut, d acu i kem-iblan? Ayen tuɣal di rrif. Neɣ wid-nni d imawlan, acmi m-sseṛwan lḥif. Ulac anwa kem-yecban, tezgiḍ teddreḍ deg uɣilif. Ayen ulac amkan-im. Ayen ulac amkan-im, anwa i d am-t-yekksen? Ugin-kem imawlan-im, acimi deg-m ferṭen? Ilaq ad tnadiḍ lḥeqq-im, d kemm ara t-id-yessukksen. I yeḍran ur tuklaleḍ, rran-kem s axjiḍ n ṭṭlam. Ur ẓriɣ ma la tselleḍ, a win ɛinadin fell-am, neɣ dayen ma teggugmeḍ, ɣef wallen-im yeɣli-d naddam. Acimi kem-rran ur deffir, am wakken ur tezmireḍ i kra? Rran-am sensla n ddkir, ɣeḍlen-d fell-am asigna. Ilaq ayla-m ad d-yifrir, ur tqebbleḍ annect-a. Ay azamul n ccbaḥa, atan ḥerzen aẓar-is. Acḥal i tesɛiḍ lhiba, yal wa yewwi tamusni-s. Kemm a taɛzizt n yemma, umi ur ikcem ḥedd amkan-is. Rriɣ-as, rriɣ-as, tella mi t-uriɣ. Nniɣ-as, awi-d ayla-m di tmusni. Eǧǧ-ikem si les problèmes-agi yakk. Anef-iyi nekk, wagi d lweqt-iw. Ma d kemmini, awi-d ayla-m di tmusni, ad d-tbaneḍ s tirrugza. Ɣas tfudeḍ tilelli, bded s lqedd ɛella. Ad teɛlayeḍ am igenni, ay azamul n lḥerma. Ay yelli ur wwiḍeɣ ara, kemmini aweḍ igenwan. Tamusni anda ma tella, nadi fell-as d lawan. S nnif yakk d tirrugza, ad twaliḍ ayen yelhan. Ẓwer ali s igenwan, efk-as afud i tmusni. Nadi f ccbaḥa n yetran, lḥu s wezref n tlelli. Ad tmegreḍ ayen yelhan, fell-am mačči d awezɣi. A yelli buddeɣ-am tafat, a tin ɛzizen fell-i. Ur ttissineḍ nnehtat, iṭij-im ad d-yeflali. Aha, ddu ɣer zdat, ad tesɛuḍ amkan di tmusni. Ur telliḍ d menwala, a sser icebbḥen tamurt. Awal-im d ddheb, d lfeṭṭa, ad am-tiẓid tmeddurt. Ad tidireḍ akken i m-yehwa, s lhiba-m a tasekkurt. Malheureusement, elle est partie.